יום ראשון פרשת כי תשא, י ב אדר תשפ ג. שיעור ווערן געלערנט לעילוי נשמת ר' יעקב שמואל בר' אלטר אהרן לזכות אליעזר בן פייגא ומשפחתו. זענען ממשיך די שיעורים פון אמונה בטחון, שיעור קפ ד. די פסוק זאגט אין תהילים, קאפיטל ה' פסוק י ב, וישמחו כל חוסי בך, די וואס זענען חוסה ביי די רבונו של עולם, די וואס פארלאזן זיך אויף די אויבערשטער, האבן א געוואלדיגע שמחה, לעולם ירננו, זיי זינגען אלעמאל, וססרו כל אימה, דער אייבערשטער באשיצט זיי א גאנצע צייט, ויעלצו בך אוהבי שמך, ווייטער א לשון פון שמחה, פון פרייליכקייט, איז די מלבים אויף די פסוק זאגט אזוי, פארוואס שטייט אז אזעלכע וואס זענען חוסים ביי די רבונו של עולם איז לעולם ירננו, אלעמאל זענען זיי פרייליך, אלעמאל זינגען זיי, זאגט ער לא כמו עתה, נישט אזוי ווי יעצט, דאס הייסט, ווען א מענטש איז אין די מצב וואס ער איז נישט קיין אמת'ע בוטח, דעמאלטס איז זיין זינגען, ער זינגט נאר צו די רבונו של עולם, נאר אויב ער האט געהאט א צרה און ניצל געווארן, יעצט איז געקומען א זמן צו זינגען. שלא תהיה רינתם רק אחר הצרה, נאר נאר ער האט געהאט א שווערקייט, ער האט געהאט א צרה, והצלה ממנו, און ער האט געראטעוועט געווארן פון דעם. נאר וואס? נאר די חוסי בך זענען נישט אזוי ווי די מענטשן וואס קענען נאר זינגען נאכדעם וואס זיי האבן א ישועה. נאר מענטשן וואס זענען באמת כל חוסי בך, זיי קענען אלעמאל זינגען, רק שירננו תמיד בלי הפסק צרה בינתיים, די די גאנצע צייט קענען זיי זינגען, ס'איז נישט משנה וואס זייער מצב איז. זאגט ער, וואס איז פשט? זאגט ער, ווייל זייער שמחה איז נישט קיין שמחה וואס קומט פון דעם עולם הטבע, ס'איז דא א סארט שמחה וואס קומט פון עולם הטבע, ס'גייט אים גוט, ער האט געוואלט עפעס אזוי שטארק און ס'איז געשען, די שמחה קומט וויבאלד אז ער האט עפעס מצליח געווען. אזעלכע וואס זענען חוסי בך, זייער שמחה איז נישט א שמחה טבעית, נאר וואס? נאר זיי זענען מכיר שהם מושגחים בהשגחה מופלאה מאיתך, זיי זענען מכיר אז דער אייבערשטער פירט זייער לעבן, פון דעם אליינס אז זיי זענען זיך מתבונן און זיי זענען מכיר אז דער אייבערשטער פירט זייער לעבן מיט אזא מין השגחה מופלאה, דאס ברענגט זיי זייער שמחה. איז אויב אזוי איז נישט משנה אין וועלכע מצב זיי געפינען זיך, זיי קענען אלעמאל זינגען, ווייל זיי זינגען אז דאס אליינס אז זיי זענען מושגח פון פון די רבונו של עולם, אז דער אייבערשטער פירט מיר דא. און דאס ליגט א מורא'דיגע נקודה. ניין, זיי דארפן נישט טראכטן, יא געקומען, ס'וועט קומען, אזא סארט ישועה, די אנדערע ישועה. זייער זינגען נעמט זיך פון א אנדערע סיבה, אזוי לערנט די מלבים. זייער זינגען איז ווייל זיי שפירן זיך יעצט די סעקונדע אין א מצב אז דער אייבערשטער איז דא, און דער אייבערשטער פירט מיר מיט עפעס א השגחה מופלאה, ער פירט מיר עפעס א מהלך דא, כ'ווייס נישט פארוואס, איך ווייס נישט צו וואו, כ'האב נישט קיין מושג. אל הארץ אשר אראך, דער עצם זאך ברענגט זיי א מורא'דיגע שמחה, און לעולם ירננו, זיי קענען אלעמאל זינגען, ס'איז קיינמאל נישטא קיין מצב יעצט קען איך נישט זינגען. פון דעם מלבים פארשטייען מיר א שטיקעלע נייע דערהער, ווען איינער איז א מקבל יסורים, ווייסן מיר אז די גמרא ברענגט אסאך פסוקים וואו מען זעט אז א מענטש זאל זינגען צו די רבונו של עולם אין די זעלבע מצב ווען ער איז רע ווען ער איז טובה, מען דארף עס קענען מקבל זיין בשמחה כשם ס'זאל זיין די זעלבע, באלוקים אהלל דבר בהשם אהלל דבר, א פסוק אין תהילים סיי ווען ס'איז מידת הרחמים סיי ווען ס'איז מידת הדין, און אזוי אויך ברענגט די גמרא אסאך פסוקים ארום דעם ענין, איז. אסאך מאל איז מען איינגעוואוינט אז די סיבה פארוואס א מענטש קען אזוי זינגען איז וויבאלד אז ער איז זיכער אז די ישועה גייט קומען, וואס דאס איז אויך איינע פון די יסודות וואס מיר ווייסן, אזוי ווי רשי ברענגט ביי מהולל יקרא השם ומאויבי יוושע, אבער די מלבים ברענגט ארויס א נקודה וואס איז זייער זייער וויכטיג אסאך צו באטאנען דער זאך, ספעציעל אין זמנים וואס א מענטש דארף זיין בשמחה, אז א מענטש זינגט צו די רבונו של עולם מחמת די עצם מציאות אז די אייבערשטער פירט אים, דער אייבערשטער פירט מיר דא, איז ער גייט אפילו נישט אריין אין די נקודות וואס וועט זיין, צוליב וואס, עס איז נישט משנה יעצט, ער קען זינגען מצד די מציאות אז ער ווייסט אז ער איז ארומגענומען און דער אייבערשטער פירט מיר דא צו א זייער אינטערעסאנטע פלאץ. יא, דאס זאגען מיר, דאס זאגט מען דא ביי דעם שיעור, די גאנצע נושא דא איז ארויסצוהאבן דעם נקודה, אז ס'איז האט גארנישט צוטון מיט דעם עתיד כלל וכלל, ס'האט צוטון מיט די מציאות אז איך בין אונטער די השגחה פון די רבונו של עולם, און ס'איז נישטא קיין זאך, ס'איז נישט דא קיין, ס'איז נישט דא קיין שום זאך וואס איז מפסיק דער זאך, קיינמאל נישט, ער איז אלעמאל אין די זעלבע מצב, איז ער דארף זיך נישט מחזק זיין בכלל מיט דעם עתיד, ער דארף נישט טראכטן בכלל דעם ענין וואס וועט זיין דעם עתיד, אזא מין עתיד, די אנדערע עתיד, ער קען טאנצן כמות שהוא, למעשה ליגט אין דעם א געוואלדיגע פשטות. היות אז די גמרא זאגט דארטן אז ס'דארף זיין כשם, כשם מיינט אז ס'איז די זעלבע זאך, ווען א מענטש טראכט דא איז טובה דא איז רע, ווי קען מען משווה זיין טובה מיט רע, דאס איז טובה נגלה דאס איז טובה נסתר, ווי קען מען זינגען אלעמאל, דאס איז אלעס וויפיל דער מענטש איז תולה זיין זינגען צו זיין מצב, צו די תוצאות פון זיין מצב. פשט איז אזוי, איך זינג ווייל ברוך השם איך האב פרנסה, ברוך השם איך האב דער זאך, איך האב יענע זאך, ער האט א דירה, האט א, איך ווייס נישט וואס, האט נחת, ער דאנקט די רבונו של עולם אויף די אלע זאכן וואס ער האט יא, נאכדעם טראכט ער אבער איין מינוט, אבער ס'איז דא זאכן וואס איך האב נישט, אוי, טאקע טאקע א גרויסע קשיא, ואם תאמר ס'איז דא זאכן וואס איך האב נישט, אויב אזוי צוליב יענע זאכן, אה, דארף מען זיך מחזק זיין מיט א לומדות, יא אבער ס'גייט זיין גוט, ס'בעצם איז גוט, און און ס'טוב, נאר ס'איז טוב הנסתר. ווען מ'לערנט פשוט פשט, איז די פשט איז, ער גייט בכלל נישט אריין אין דעם נושא, נישט נאר וואס ס'פעלט אים, וואס די הסבר פון די זאכן וואס ס'פעלט אים. ס'איז דא א בחינה מסוימת, ס'איז נישט פשט איז עס דאס איז די איינציגסטע בחינה, ס'איז דא נאך בחינות, אזוי ווי ער האט פריער דערמאנט אז רש"י ביי קאפיטל י"ח זאגט אנדערע זאכן. דער בחינה וואס עס שטייט דא אין מלבי"ם העלפט א מענטשן פארשטיין אז דו דו זינגסט צו די רבונו של עולם, דו דאנקסט די רבונו של עולם מחמת די מציאות אז דו ביסט זוכה אז דער אייבערשטער איז משגיח אויף דיר בהשגחה מופלאת, איז די אלע מציאות'ן ווי אזוי ס'שטעלט זיך אויס איז נישט מעלה ומוריד יעצט, שוש אשיש בהשם, פארטיג. ער ער טאנצט אז ער איז זוכה צו זיין א איד, ער טאנצט אז ער איז זוכה צו זיין מושגח פון די רבונו של עולם און דער אייבערשטער פירט אים ס'איז א מורא'דיג להיטיבו באחריתו. אויב אזוי וואס איז משנה ווי די סעקונדע יענע סעקונדע אזא מין הנהגה אזא מין הנהגה, ס'איז נישט מעלה ומוריד, ער טראכט פון דעם עצם זאך אז ער איז זוכה אז ער איז מושגח בהשגחה מופלאת פון די רבונו של עולם. יא, מיר ווייסן אין תהילים איז דא אסאך פסוקים אויף דעם, אז די אמת'ע שמחה קען נאר זיין ווען א מענטש איז בוטח אין די רבונו של עולם, כי בו ישמח לבנו כי בשם קדשו בטחנו. ס'איז א הסבר. מיר זענען צוגעוואוינט צו דעם פסוק, ווייסט פארוואס ישמח לבנו, ווייסט פארוואס כי בשם קדשו בטחנו, אז אויב אזוי איז נישט דא קיין שום הבדל צווישן די אלע מענטשן אין די שול וואס זיי טאנצן, נישט דא קיין שום חילוק, קיין שום חילוק, יענעם גייט גוט, יענעם גייט נישט גוט, אלעמען גייט גוט, וואס גייסטו אריין אין אזעלכע פרטים, אהין מיט אהער, כ'בין זוכה צו זיין מושגח פון די רבונו של עולם'ס השגחה. למעשה איז דער אייבערשטער האט אונז אויסגעלערנט אין די תורה סיי ס'איז א מצות עשה און סיי דער אייבערשטער האט אונז אויך געלערנט אויסגעלערנט פאר אונז ווי אזוי מען זאל עס טון, וואס איז די מציאות ווי אזוי א מענטש קען זיך צוגעוואוינען צו לעבן מיט א געוואלדיגע שמחה אויף אזא סארט אופן. מיר ווייסן דאך אז דער פסוק זאגט אין שופטים תמים תהיה עם ה' אלוקיך, און רש"י ברענגט די לשון פון רש"י אז א מענטש זאל נישט חוקר זיין אחר העתידות, אל תחקור אחר העתידות. נאר וואס, תצפה לו, זאלסט האפן צו די רבונו של עולם, ואז תהיה עמו לחלקו, זאלסט וויסן ער וועט זיין עם, תמים תהיה, וועסטו זיין עם עם השם אלוקיך, דו וועסט דו וועסט זיין דו וועסט זיין מיט רבונו של עולם. איז דער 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 רש"י למעשה לערנט אויס א מענטשן זייער א וויכטיגע זאך, ווייל דאס אסאך מאל איז מען זיך טועה אין דעם, א מענטש זאל נישט חוקר זיין אחר העתידות, איז מען מיינט אז חוקר זיין אחר העתידות מיינט נאר עפעס א גאנצע כישוף מאכער, עפעס א גאנצע מעשה, ס'איז ריכטיג אז די פסוקים דארטן פארדעם רעדן וועגן אזעלכע סארטן זאכן, לא תנחשו, אבער די תמים תהיה ווי די ראשונים זענען דארטן מסביר, דאס איז א מצוה כללית אויף אלע אויף אלע זאכן, אסאך ראשונים לערנען אפילו וואס מען מעג יא, אזוי לערנען אזוי לערנען די ראשונים פשט, אז אפילו זאכן וואס מען מעג יא טראכטן און ס'איז נישט נכלל אין לא תנחשו, ס'איז נישט נכלל אין די אלע זאכן וואס שטייט דארטן פארדעם, אבער התהלך עמו בתמימות, און טראכט בכלל נישט, אלא כל מה שיבוא עליך קבל בתמימות, ואז תהיה עמו לחלקו, דו וועסט זיין מיט די רבונו של עולם. יעצט לאמיר זיך מתבונן זיין אין דעם. ערשטנס, מענטשן זענען זיך טועה צווישן דעם ענין און די מושג פון איזהו חכם הרואה את הנולד. ערשט דארף מען אוועקשטעלן, זיך דערמאנען די קלארע חילוק צווישן די צוויי וואס זיי האבן נישט קיין שום שייכות. איזהו חכם הרואה את הנולד, טייטשן די מפרשים מיינט, את הנולד ממעשיו. זייער פשוט, לאמיר מאכן קלאר. איזהו חכם הרואה את הנולד איז געקומען זאגן פאר מענטשן, פאר דו גייסט עפעס טון, דארפסטו דאך זיין זהיר, און דארפסט טראכטן וואס זענען די תוצאות פון וואס דו טוסט, איז אויב אזוי. טראכט אריין און זיי זיך מתבונן צו דו ווילסט עס יא טון צו ווילסט עס נישט טון, און דאס איז א חכם וויבאלד אז ער נעמט אחריות אויף זיינע מעשים, איז זיך מתבונן די תוצאות פון זיינע מעשים. דאס איז נוגע לגבי זאכן וואס דער מענטש איז מחליט צו טון, ער איז בוחר צו טון. מה שאין כן ווען דער רבונו של עולם ברענגט א מצב פאר א מענטשן, איז דעמאלט ווערט דיר דאס איינגערעדט, און וואס א נארישקייט איז דאס אז ער זאל האבן, ער זאל אנהויבן צושטעלן צו דעם מציאות, אה, אה, איך הער, איך הער, איך זע שוין וואס גייט דא זיין דא, השם ירחם, וואס מיינסטו איך בין א נאר? דו מיינסט איך ווייס נישט וואס דאס מיינט? ס'מיינט יעצט, יעצט האט עס געקומען מיט א פעקל, אה, דער פעקל איז השם ירחם, איך קען אסאך מענטשן וואס האבן עס געדארפט דורכגיין, ס'מיינט יעצט אהין און ס'מיינט יעצט אהער, ער לייגט צו צו די מצב וואס דער רבונו של עולם האט אים געגעבן, א גאנצע פעקעלע פון זאכן וואס ער חשבונ'ט ביי אים אין קאפ, וואס איז די תולדות פון די זאך וואס גייט יעצט זיין, יעצט גייט עס, יעצט גייט זיין גאנצע נאמען גיין. מילא די צרה אליינס, אבער יעצט גייט ער האבן בושות, יעצט גייט ער פארלירן געלט, און ער גייט פארלירן דאס, ווייל קיינער גייט אים שוין נישט טרויען, ווייל ווייל ס'גייט נתפרסם ווערן אין די גאס, איך ווייס שוין וואס ס'מיינט, די היזק פון דעם איז השם ירחם, ס'גייט זיין א לאנגע היזק, און אויב ס'איז א רפואה'דיגע זאך, שוין. ווער ס'ווייסט, ס'וועט יעצט מיינען זיך וואלגערן ביי דאקטוירים, ס'גייט יעצט מיינען, בקיצור, די קינדער, די משפחה, ס'מיינט א גאנצע, ער טראכט ביי זיך אין קאפ די אלע תוצאות, פארוואס? ווייל ער איז נישט קיין נאר, ער איז אויך נישט יונג, ער האט שוין געזען זאכן, ער פארשטייט שוין, ער האט שוין מיטגעהאלטן אזעלכע זאכן, ער ווייסט שוין די גאנצע זאך, וואס ס'קומט מיט מיט דעם, מיט א קרן, מיט די גאנצע, ער ווייסט שוין. דאס איז א איסור. דאס האט א מענטש מאכט א ריזיגע טעות, און דאס איז די איינע פון די גרויסע גרויסע פראבלעמען פארוואס מענטשן קענען נישט זיין בשמחה, ווייל זיי זענען עובר אויף דעם זאך וואס שטייט דא, און די פסוק די רש"י זאגט אונז, וואס ביסטו פארנומען בכלל, טוב הנגלה טוב הנסתר, פארוואס, פארווען, פארוואו, ווער האט דיר געבעטן טראכטן וועגן יענעם עתיד? ווער האט דיר געלאזט בכלל טראכטן? ס'איז שקר. ס'איז שקר, ס'איז בכלל, ס'איז בכלל נישט אמת די גאנצע מעשה וואס דו טראכסט. דו ביסט, דו ביסט מושגח פון די רבונו של עולם און דאס ברענגט דיר דיין שמחה. ער דארף נישט יעצט פראווען אז ער ווייסט זיכער די תוצאה, יענע תוצאה. ווער האט דיר דאס געזאגט? ווער האט דיר דאס געזאגט וועלכע תוצאות? וואס ביסטו פארנומען מיט דעם בכלל? א גאנצן טאג איז ער פארנומען. ניין, אבער לויט די חזון איש גייט דאס זיין די תוצאה, אבער לויט די בעל שם טוב גייט זיין די תוצאה אזוי, און יענער מקובל האט אים געזאגט אז די תוצאה גייט זיין אזוי, און איך גלייב באמונה שלימה די תוצאה. ווער בעט דיר טראכטן וועגן תוצאות בכלל? דו ביסט עובר די עצם מושג אז דו ביסט פארנומען. הער אויף טראכטן וועגן דעם ענין. זאלסט וויסן איין זאך, דו ביסט מושגח פון די רבונו של עולם, און ס'איז דיר גוט, און וואס מער דו וועסט זיך מתבונן זיין אין דער זאך, וועסטו טאנצן מיט די רבונו של עולם. שוש אשיש בה'. און ס'ליגט אזויפיל טעות און אזויפיל יצר און אזויפיל רע אין דעם מציאות וואס דער מענטש איז פארנומען מיט דעם בכלל, ער לייגט אריין זיין קאפ צו זיין פארנומען מיט יענעם תוצאה, מיט די אנדערע תוצאה, יענעם ספר, די אנדערע ספר, מען טאר נישט זיין פארנומען מיט דעם ענין בכלל. ס'איז טאקע אמת אז ס'האלט אין איין קומען צו די מענטשן, ער טראכט וואס גייט זיין, ער טראכט אהין, ער טראכט אהער, ער איז זיך מחזק אז דער אייבערשטער גייט העלפן, אבער די עיקר וואס דער מענטש ארבעט אויף זיך, דער מחשבה וואס מאכט דער מענטש בשמחה, וואס דאס מיינט ס'מאכט אים א ערליכע איד, איז דאס וואס ער ווייסט אז ער איז מושגח פון די רבונו של עולם. לאמיר זיך מתבונן זיין ערשט אין טייטש. ביי די רבונו של עולם איז עוז וחדוה במקומו, די אייבערשטער, עס איז ס'איז דארטן דא א מורא'דיגע שמחה, די אייבערשטער האט אונז געהייסן והלכת בדרכיו, איז די אייבערשטער זאגט פאר מענטשן, הער אויף גיין אריין אין די וועלט און קריכן וואס גייט זיין אין א האלב יאר אין א יאר, הער אויף, דו זאלסט זיך מתבונן זיין אז דו ביסט מושגח פון די רבונו של עולם, דאס איז מיין מצב, חוץ א זאך וואס איז נוגע אויף למעשה, אז א מענטש דארף יעצט טון א מצוה, אדער א מענטש דארף עפעס טון, דארף ער, דאס איז ער מחויב צו טון, דאס איז א חלק פון די עבודת השם, דאס האט נישט צו טון מיט, ס'איז א אנדערע נושא, דאס זאגן מיר, דאס איז א אנדערע נושא, אבער מענטשן פארטומלען עס, ס'קען אמאל זיין א מענטש איז מחויב צו גיין צום דאקטער, פארשטייסט? איז ער קען נישט זאגן אז איך בין מושגח פון די רבונו של עולם ולכן גיי איך נישט צו דעם דאקטער. ער איז מושגח פון די רבונו של עולם ולכן גייט ער טון וואס דער אייבערשטער האט אים געהייסן טון. אז דער אייבערשטער האט אים געהייסן טון, איז גייט ער גיין דאווענען, גייט ער גיין צום דאקטער, אבער ווען ס'וועט אים זיין מחשבות וואס שלעפן אים אראפ, איך זע שוין דער קינד, איך ווייס נישט וואס וועט זיין מיט א שידוך מיט דעם קינד ווייסט איין גאט ווייסט וואס וועט זיין מיט דעם קינד, ער זאגט עס אזוי עצבות'דיג, ס'איז אזא נוסח ווי מ'זאגט עס, יא, נ. דארף אנקומען צו ניסים, ער זאגט עס צובראכענע צושאסענערהייט, יא, מען דארף אנקומען צו ניסים דארף מען אנקומען, אה, איך ווייס שוין וואס וועט זיין, איך, די די סארטן זאכן, ס'ענדיגט זיך נישט גוט. ווער האט דיר געפרעגט בכלל? ווער האט דיר געלאזט טראכטן בכלל וועגן דעם? וואס שלעפסטו נישט דיינע דאגות? א מענטש איז בשמחה נישט ווייל אזוי און נישט ווייל אזוי, ווייל גארנישט, ווייל דער אייבערשטער פירט מיר צו א פלאץ וואס איז בעסער פאר מיר, דער אייבערשטער פירט מיר יעצט צו א פלאץ צו מיר מיטיב זיין, צו מיר ברענגען נאנט צו אים, צו מיר ברענגען צו טוב הנצחי, האלט מיר אינמיטן ברענגען צו טוב הנצחי, וואס איז משנה די לבוש? ווייטער געלערנט, ווייטער עוסק געווען אין גמילות חסדים, איך טראכט נישט בכלל וועגן דעם, ווען איך טראכט וועגן דעם, ס'טוט וויי אויף א מינוט, איז וואס איז די מחשבה וואס ענטפערט דאס? נישט איך הייב אן פארענטפערן אז ס'גייט זיין, איך פארענטפער עס מיט דעם אז דער אייבערשטער איז מיר משגיח, ער מאכט די בעסטע זאך וואס איז פאר מיר, און דאס איז וואס די תורה האט מיר דערציילט, און דאס איז וואס די תורה זאגט מיר בפירוש, און דאס איז אמת לאמיתו, און איך בין זיך נישט מסתפק אין דעם אויף איין סעקונדע, און שוין. דאס איז די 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 מצוה פון תמים תהיה, אז א מענטש זאל א גאנצע צייט זיין פארנומען מיט דעם יעצט, און ער זאל נישט זיין פארנומען אפילו מיט די גאנצע סוגיא פון טוב הנגלה, זיי נישט אזוי פארנומען מיט דעם. איז דא כמה סיבות פארוואס דער אייבערשטער האט אונז מצוה געווען אין תמים תהיה, און אויב נישט קען א מענטש נישט זיין בשמחה. און דער אייבערשטער האט געוואלט אז א מענטש זאל זיין בשמחה, נישט סתם ווייל דער אייבערשטער וויל אז ס'זאל זיין גוט פאר א מענטש, נאר ווייל ס'איז די נצחיות'דיגע טוב פאר א מענטש אז ער איז בשמחה. די די בעסטע טובה וואס קען זיין פאר די מענטשן איז אז ער איז פרייליך, ווייל ווען ער איז פרייליך קען ער זיין נאנט צו די רבונו של עולם, און דאס איז בעצם א תוצאה, ווען דו ביסט פרייליך קענסטו האבן השראת השכינה, קענסטו מצליח זיין, קענסטו אנקומען צו וואו דו דארפסט אנקומען, האט דער אייבערשטער דיר געזאגט תמים תהיה עם ה' אלוקיך, אזוי וועסטו קענען זיין בשמחה. דער אייבערשטער האט אונז געזאגט אז עס זאל זיין פון דיר חותם, פארוואס? ווייל לעולם ירננו, אזוי וועסטו קענען, אזוי וועסטו קענען אנקומען צו דיין תכלית, ברגע דו וועסט זיין פארנומען מיט די אלע אנדערע זאכן, איז און דו וועסט וועלן וויסן אזוי, וועסט וועלן וויסן אזוי, די עצם וועלן וויסן וואס גייט זיין, די עצם זיך אריינלייגן אין דעם, וואס האסט זיך אריינגעלייגט אין דעם, לייג זיך נישט אזוי שטארק אריין אין דעם סוגיא, דאס שטערט פון שמחה און דאס שטערט דיר פון דיין פון דיין אחרית, ס'שטערט דיר פון דיין טוב, ס'שטערט דיר פון דיין גאנצע הצלחה בזה ובבא. איז ס'דא כמה סיבות אבער וואס וואס דער רבונו של עולם האט געזאגט פאר א מענטשן, חוץ פון דעם וואס דער אייבערשטער וויל מ'זאל זיין בשמחה, דא נאך נאך חשבונות פארוואס א מענטש דארף זיין תמים תהיה עם השם אלוקיך. ערשטנס, אדער מ'קען עס אנרופן צווייטנס, פריער האט מען שוין געזאגט ווייל דער אייבערשטער וויל מ'זאל זיין בשמחה. עס איז די ערשטע זאך, און מען קען נישט זיין בשמחה, אזוי ווי די מלבי"ם האט געזאגט, מען קען נישט זיין קיין לעולם ירננו, אויב מען איז עס תולה, צו איך האלט פאר די ישועה, צו אינמיטן די ישועה, צו ס'גייט קומען די ישועה, צו מען קען נישט זיין קיין לעולם ירננו אזוי. א אמת'ע, פון חוסר בך קען מען זיין א לעולם ירננו, פון חוסר בך, דאס איז א', ב', די צווייטע סיבה איז זייער פשוט, וויבאלד אז א מענטש האט נישט ביכולת אז זיין מח זאל קענען טראכטן עתידות ווען ס'קומט צו די עניינים ווי אזוי דער רבונו של עולם פירט דעם מענטש. ס'איז שטותים, ס'איז שקר, ס'איז טיפשות, ס'איז הייסט ביטול זמן און ביטול כוחות, ממש אויפן שטערקסטן פארנעם. דאס הייסט אזוי, ווען א מענטש, ווען א מענטש לאמיר זאגן טוט זאכן פון זיינע מעשים איז ער פארשטייט אויב מען טוט אזוי ווערט אזוי, איז א מענטש געוואוינט זיך איין אז ער זאל חשבונ'ען וואס גייט זיין, ער חשבונ'ט אויב איך גיי טון אזוי און אזוי גייט זיין אזוי און אזוי, איז ער געוואוינט זיך איין זיין צו קענען צו קענען גיין און מאכן א חשבון אז אויב די הווה איז כך וכך איז אויב אזוי די עתיד וועט זיין אזוי און אזוי און אזוי. ער געוואוינט זיך איין אזוי צו טראכטן לפי די חשבונות פון דעם הווה. ער זעט עס כאילו א דבר פשוט. ס'איז א דבר פשוט. אויב מ'מאכט אזוי און אזוי, איז דעמאלטס די עתיד ברענגט מיט זיך כך וכך. מאך דעם חשבון. איז ער געוואוינט זיך איין צו קענען וויסן די עתידות. איך ווייס די עתידות. ווען ס'פאסירט אזוי און אזוי, איז די עתידות כך וכך. יעצט. ס'איז אזוי ווי, נאכדעם איז דא מענטשן וואס זיי האבן ליב צו נוצן דעם גאנג, זיי נעמען, זיי מאכן געלט אויף דעם, אפיציעל גיבט מען עס נאר פאר די גבאי, זיי מאכן געלט אויף דעם, זיי זאגן דיר עתידות, ס'גייט זיין אזוי, ס'גייט זיין אזוי, יעצט, ס'איז, ס'איז א, ס'איז נישט קיין גוטע פרנסה, אבער איך קען, איך קען זיי פארשטיין פארוואס זיי זענען עוסק אין דעם, וויבאלד אז ס'איז אלעמאל א פופציג פראצענטיגע דאס אז זיי גייען מצליח זיין. יא, ווייל אדער גייט יא אדער גייט ניין, זאגן זיי יא. אפשר ס'איז פופציג פראצענט ווייל ס'איז דאך אדער יא אדער ניין. אבער ווען מען טראכט און מ'איז זיך מתבונן אין די מציאות ווי אזוי ס'איז אז דער אייבערשטער פירט א זאך האט עס נישט קיין שום מהלך, האט קיין שום מהלך ווי אזוי גייט זיין דער עתיד. דו קענסט נישט חשבונ'ען יענעם עתיד, ס'איז נישטא קיין וועג, ווייל דיין מח קען נישט תופס זיין די מהלכים פון די רבונו של עולם, די מהלכים פון די רבונו של עולם איז אנדערע מהלכים. כי לא מחשבותי מחשבותיכם, יעדע זאך וואס דו קענסט טראכטן אין די וועלט, קענסטו נישט, ס'איז מוגבל, און מוגבל כי איינער וואלט געמיינט אז אויב ס'איז מוגבל זע איך נאר אביסל, איך זע נישט קיין סך. ס'איז ערגער ווי מוגבל. דו ביסט נישט בכלל אויפן כיוון. דיין מח איז אויסגעשטעלט געווארן דא צו קענען מיטהאלטן זאכן פון די זאכן וואס איז דיר נוגע, ווי אזוי דו זאלסט זיך פירן. איזהו חכם הרואה את הנולד, וואס דו זאלסט, וועלכע סארט מעשים דו זאלסט טון. וועלכע סארט מעשים דו זאלסט טון, זיי מתבונן צו ס'איז ריכטיג צו ס'איז נישט ריכטיג, צו ס'איז פזיז, אמאל א מענטש טוט א זאך, ער דארף טראכטן אלע צדדים, אפשר האסט עס געגאנגען, האסט געגאנגען צו שנעל, האסט נישט געטראכט, דו האסט ארויסגעזאגט א ווארט פון מויל, וואלסט געדארפט טראכטן פאר דו רעדסט. אבער וואס איז די רבונו של עולם'ס מהלכים, האסט נישט קיין קצה חוט אפילו. דו זעסט נישט אפילו פון איין מעטער ווייטער זעסטו נישט. ס'איז נישט נאר ס'איז מוגבל. איז אויב אזוי, וואס וואס א עתיד אין קאפ אריין? ס'איז נישט קיין עתיד, דו טראכסט נישט גארנישט. דו ביסט חוקר, פאר דעם רופט עס אן רש"י דו ביסט חוקר אחר העתידות. הייסט עס דו ביסט חוקר? ווייל דו דו ביסט גארנישט. דו ביסט חוקר נאך א זאך וואס האט נישט, ס'איז אין לו, ס'האט נישט קיין עיקר. אין הלכה איז דא א מושג א ריח שיש לו עיקר, שאין לו עיקר, ס'האט נישט קיין עיקר, דו ביסט דו ביסט זיך מדמיין אין וועלט אריין שטותים מיט נארישקייטן, איז איז דא נאך א סיבה וואס תמיד תהיה עם השם אלוקיך, ס'ביטול זמן, ס'ביטול זמן, ס'ביטול תורה, הער אויף, דו זאלסט פשוט גיין ווייטער פירן דיין לעבן ווי ס'דארף צו זיין און שוין, דער גאנצע אריינגיין אין דעם איז נישט איז נישט די מושג, ס'איז אסאך מאל דערציילט דער מושג. עס איז געווען ר' עזריאל טויבער האט דערציילט אז ביי זיין שבע ברכות פון זיין פון איינע פון זיין יונגסטע קינד דארטן, איך מיין עס איז געווען זיין יונגסטע קינד אין מאנסי, עס איז געווען אין די תשנ"'ס, האט האט זיין טאטע האט נאך איבערגעלעבט, זיין זיין טאטע איז געווען דארט, יעצט האט האט ער דערציילט אז זיין טאטע ביי די מלחמה, אין איינע פון די מצבים ווען עס איז געפלויגן באמבעס זענען זיי געווען אין א קעלער, זענען זיי געווען אין אזא סארט פלאץ וואס דארף באשיצן פון די באמבעס, האט זיין טאטע אים גענומען אונטער די עפעס א דעקער דארטן, און ער געלערנט מיט אים שמע ישראל מען זאל נישט וויסן זיי זענען אידן דארטן, געדענק דו ביסט א איד, איז ביי די ביי פופציג יאר שפעטער, עטליכע און פופציג יאר שפעטער, מען איז געזעצן ביי די שבע ברכות פון ר' עזריאל'ס קינד, יונגסטע קינד, האט האט ער געפרעגט פאר זיין טאטע, זיין טאטע איז געזעצן דארטן, האט ער געפרעגט פאר זיין טאטע, דו וואלסט געקענט חשבונ'ען, דו וואלסט געקענט טראכטן, ווען איך זאל דיר ווייזן, אזוי האט ער אים געזאגט, ווען מיר זאלן זיין אין יענעם מצב דארטן, אונטער, זיך באהאלטן דארטן אונטער דעקער אין יענעם מצב, שטעל זיך פאר איך וואלט דיר דעמאלס געוויזן א בילד פון דעם שבע ברכות. איך וואלט דיר געוויזן א בילד פון דעם שבע ברכות פון מיין יונגסטע קינד, ווי דו זיצט דארטן, איך וואלט דיר עס געוויזן, לעבעדיגערהייט וואלט איך עס געוויזן, וואלסט עס געקענט גלייבן? האט ער געזאגט, וואס גלייבן? איך וואלט נישט געקענט תופס זיין, איך קען עס נישט תופס זיין, נישט נאר ווען איך וואלט דיר געזאגט אז מען וועט עס איבערלעבן, די מח האט נישט בכלל כלים, בכלל נישט, לגבי דעם נושא פון דעם עתיד, נישט קיין שום כלים, איז אויב אזוי איז די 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 מענטש וואס הייבט אן משקיע זיין אין דעם, ער איז משקיע טראכטנדיג וועגן דעם חוקר זיין אחר העתידות, עס איז א פארפאטשקע צייט מיט ענערגיע, עס איז ממש דברים בטלים, ממש דברים בטלים. דער אייבערשטער פירט אויף אזא מין אופן, אזא, און די זעלבע זאך איז ווען דאקטוירים זאגן זאכן, דאקטוירים זייער אסאך מאל זאגן זאכן, און עס זעט אים אויס לפי כך וכך איז דא א גרעסערע פראצענט אז עס וועט זיין פראבלעמען אהין און אהער, ס'איז דאך, ס'איז דאך מציאות, איך רעד וועגן מציאות, איז זענען זיי זיך טועה, כ'וויל נישט זאגן פופציג פראצענט פון די מאל צו מער, ביי אסאך סוגיות, ביי זייער אסאך סוגיות, איז ס'איז לא דובים ולא יער, לא דובים ולא יער. אמאל יא, אמאל נישט, ממש אזוי ווי די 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 עתידות זאגער, יא, ממש אזוי ווי די חברה, יא, זיי זאגן ס'גייט זיין, ער האט באמערקט, ער האט געזען, ער האט דאס, לכאו' ס'גייט זיין אזוי. ס'איז לא דובים ולא יער, מענטשן מיט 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 פארלייגט אויף דעם. חדשים מיט יארן האט מען פארטראסקעט אויף אויף ביטול, אויף דאגה, אויף דאס, שטותים מיט לאקשן. יעצט א מענטש וויל מתפלל זיין, זאל ער מתפלל זיין, אבער א מענטש דארף דאס וויסן, מען דארף וויסן אזא סארט זאך. היינט אינדערפרי, היינט אינדערפרי האב איך געזען א צעטעלע פון הדסה שפיטאל, א דו"ח פון הדסה שפיטאל, פון א מענטש וואס מ'האט אים געטראפן יענעם פעקל מיט די גאנצע מעשה מיט די דאקטוירים און ער גייט נישט, ס'איז שוין געווען דארטן, מ'קען נישט פארשטעלן, שווער, זייער שווער. שוין מ'האט זיך מחזק געווען, מ'האט זיך מחזק געווען, מ'האט זיך מחזק געווען, מ'האט זיך מחזק געווען, ס'גייט שוין אן אזוי באלד באלד א יאר פון פון מ'איז זיך מחזק, היינט אינדערפרי האב איך געזען א דו"ח פון הדסה, דורכגעגאנגען בילדער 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 בילדער, ללא, ס'האט זיך נתעלם, אזוי, התעלמות, ס'איז נתעלם געווארן, נתעלם געווארן, ס'איז נישט דא, ס'איז נישט דא, סיכום! סיכום, אז מ'האט נישט קיין שום מהלך צו מסביר זיין, מיר טרעפן גארנישט, מיר טרעפן גארנישט, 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 איך האב אליינס געליינט דעם צעטל היינט, ס'איז נישט אז מיר ווילן דערציילן פון די מעשה, אז אויב אזוי, מענטשן לערנען עס נישט ריכטיג, און פארוואס ביי אים האט נישט פאסירט די זאך, און ליידער ליידער זענען דא אסאך מענטשן, ס'מיינט צו זאגן דו האסט קיין מושג די אייבערשטער'ס דרכים, דער דו"ח, איך זאג דיר, איך האב גערעדט מיט דעם מענטש וואס האט עס מיר געוויזן, דער מענטש וואס האט עס מיר געוויזן איז געווען דעם חולה אליין, דער דו"ח, דער צעטעלע וואס דער שפיטאל האט ארויסגעגעבן, איז פשט אזוי, דאס האט מען זיכער נישט גענומען אין חשבון. גענומען אין חשבון, דער מענטש האט זיך מחזק געווען א גאנצע צייט, דער מענטש האט געטון אזוי, דער מענטש האט געטון אזוי, טוב הנגלה, טוב הנסתר, מעשה זאכן, דער צעטל האט מען בכלל נישט גענומען אין חשבון אז ס'איז דא בכלל א אפציע אזא אזא זאך. יעצט דאס אז דער אייבערשטער פירט זאכן אנדערש, דאס איז א גאנצן טאג פאר יעדער מענטש, א גאנצע צייט איז דאס דא. יעצט דער אייבערשטער האט געזאגט גיי נישט חוקר זיין צו א זאך וואס דו ביסט זיך 100 פראצענט טועה. נישט אפשר ביסטו זיך טועה. יעצט וואס הייסט ביסט זיך 100 פראצענט טועה? מענטשן זאגן אזוי, ס'איז דא צוויי צדדים, מיט די דאקטוירים האבן געטראפן, השם ירחם, השם ירחם געטראפן, יעצט דא נאר צוויי צדדים, אדער השם ירחם, אדער גייט זיין דער סארט נס, אזא אזא אדער גייט זיין דער סארט נס. איז אויב אזוי, לייגן זיי אריין ביי זיי אין קאפ אזוי, אויב אזוי, אויב איך גיי טראכטן אז איך בין מציאות'דיג, און דאס איז די מציאות, און יעצט לאמיר וואינען צוזאמען, דאס איז דאס, דאס איך איך בין מיט צוויי פיס אויף דער ערד, איך גלייב אין רבונו של עולם, אבער דער אויבערשטער האט מיר געוויזן אז דאס איז די מציאות, און דאס גייט זיין, און שוין. אויב ער גייט אריין איז זייער פארנומען מיט דעם, איז דעמאלטס וואס עס קומט אויס איז, ער איז נישט גערעכט. אויב ער טראכט אז ער ווייסט וואס גייט זיין, ס'גייט נעלם ווערן ווייל ער האט א סגולה פון א מטבע פון א כ'ווייס נישט וואס, איז ער ווייטער נישט, ביידע זענען נישט גערעכט, ביידע זענען נישט גערעכט. דער מענטש איז מחויב, דער מענטש איז מחויב, ס'איז זייער זייער שווער, ס'איז מורא'דיג מורא'דיג שווער, אבער דער מענטש דארף קענען די זמן וואס איז אים, די תקופה פון נאכדעם, ער ווייסט נישט, איך האב נישט קיין מושג, דער מענטש האט נישט קיין מושג, ער דינט די רבונו של עולם, ער ער ווייסט אז דער אייבערשטער איז משגיח אויף אים, ער ווייסט נישט, אבער ער דארף קענען מצליח זיין ברענגען א מורא'דיגע שמחה פון דעם, דער אייבערשטער ברענגט מיר זיכער להיטיבו לאחריתו, 100 פראצענט, ווי אזוי ס'שטעלט זיך אויס דעם עתיד, איך ווייס נישט, אבער איך בין נישט יונק פון דעם. מענטשן זענען צוגעוואוינט צו יונק זיין זייער שמחה פון דער עתיד. דער מענטש וואס איז פארדמיונט אז מארגן גייט ער ווערן א גביר, איז היינט בשמחה. דער מענטש וואס איז פארדמיונט אז מארגן גייט מען אים ארויסווארפן פון זיין ארבעט, איז יעצט בעצבות. הער מיר אויף יונק זיין פון יענעם עתיד. דו כאפסט דו ביסט יונק פון א דמיון, און דער דמיון האט די סטרא אחרא געמאכט דעם בילד. זיי בכלל נישט יונק פון דארטן. זיי יונק פון דעם וואס איך בין תחת כנפיו פון די רבונו של עולם, פארמאך די אויגן און טראכט איך בין יעצט מושגח פון די רבונו של עולם, און ער פירט מיר להיטיבו, ער פירט מיר צו א צו מיר מיטיב זיין, ער ברענגט מיר צו א גוטע מצב. אוודאי ס'איז א נסיון, אוודאי וואס מיר זאגן יעצט הייסט א מדריגה, ס'הייסט ס'הייסט געארבעט אויף זיך און ס'קומט נישט פון זיך אליינס, אבער לאמיר מקיים זיין די תורה. דאס הייסט די תורה זאגט תמים תהיה עם השם אלקיך און דאס זאגט רש"י. זיי פון די סארטן מענטשן פון באלקים אהלל דבר בהשם אהלל דבר, וואס איז נישט, איך נעם נישט מיין הילול צו ליב, דאס זאגט דוד המלך. דוד המלך זאגט אז ער קען דאנקען, ס'איז נישט משנה. יא. יא. השם יודע מחשבות אדם כי המה הבל, ס'איז שטותים. די מחשבות פון די מענטשן זענען שטותים. ס'איז שטותים. כ'ווייס נישט. איך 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 בין יונק מיין שמחה נישט פון די סארט עתיד און נישט פון די אנדערע סארט עתיד. איך בין יונק מיין שמחה ווייל איך גלייב די רבונו של עולם'ס הבטחה אז דער אייבערשטער האט געזאגט אז איך פיר דיר צו א בעסערע פלאץ. יעדער איינציגסטע מענטש, יעדע איינציגסטע סעקונדע. איך איך זינג צוליב דעם. דאס גיט מיר חיות. דאס איז וואס די וואס די מלבים זאגט. ס'דא רבי יונתן אייבשיץ ברענגט אין די אין די אין די ס'איז דא ראש חודש א' אלול איז איז אדער איז דא א דרשה דרושים פון רבי יונתן אייבשיץ איז איינע פון די דרושים ברענגט ער דארטן טייטש אין גאנץ שמונה עשרה יארן צוריק האט מען געלערנט דא אינעווייניג ביי רבי יונתן'ס יארצייט האט מען געלערנט צוויי טעג דריי טעג האט מען געלערנט די טייטש ביי די ברכה פון אתה גיבור. זאגט דארטן רבי יונתן אז די ונאמן אתה להחיות מתים, מיר האבן הבטחה, וואס איז די הבטחה? אז דער אייבערשטער איז מחיה מתים, ס'איז נישט נאר אויף די תחיית המתים פון די סוף, נאר מיר האבן הבטחה אויף די תחיית המתים פון א גאנצע צייט, וואס איז טייטש? מיר האבן א הבטחה אז דער אייבערשטער איז סומך נופלים, ווייל דאס איז א חלק פון דעם תחיית המתים, א הבטחה אז דער אייבערשטער איז מתיר אסורים, מיר האבן א הבטחה אז דער אייבערשטער איז רופא חולים, איך האב א הבטחה אז דער רבונו של עולם איז מיטיב א גאנצע צייט צו די מענטש און ער ברענגט אים צו חיות. וואס איז די עומק פון תחיית המתים? די עומק פון תחיית המתים איז אז יעדע אלעס וועט צוריק קומען צו חיות, אלע עניינים פון העדר, אלע עניינים פון שוועריקייטן איז א מצב פון שוואכקייט וואס דאס ברענגט אויף צוריק שפעטער תחיית המתים, ס'ברענגט צוריק אז ס'זאל זיין חיות, און יענע חיות איז מער ווי די חיות פון יעצט, די חיות פון תחיית המתים איז אסאך א גרעסערע חיים, אסאך א גרעסערע חיים. איז אויב אזוי, דער אייבערשטער זאגט אזוי, איך מאך חולים, איך מאך אסורים, דער אייבערשטער מאכט, דער אייבערשטער מאכט א מצרים, דער אייבערשטער באשאפט אז ס'זאל זיין נופלים, פארוואס? ווייל דער אייבערשטער ברענגט ארויס, דורך דעם קומט ארויס די מידה פון די רבונו של עולם פון סומך נופלים, פון רופא חולים, פון מתיר אסורים, וואס דאס זענען תולדות פון דעם ענין פון תחיית המתים, דאס איז איינע פון די, און דער אייבערשטער האט מבטיח געווען, אלעס גייט צו תחיית המתים, צו דארטן גייט דאס, די מהלך פון די וועלט איז א מהלך וואס ווען דו זעסט זאכן גייען מיטן קאפ אראפ, וואס איז די פשט? ווייל דער אייבערשטער באשאפט חושך כדי צו קענען באשאפן פון דארטן זאל קומען א ישועה, מצמיח ישועה, ס'איז א לשון פון וואקסן, ס'איז דא זייער אינטערסאנטע תורה פון די הייליגע ריזשינער אויף פורים, אין אירין קדישין איז דאס געדרוקט, שטייט דארטן, ער ברענגט ארויס אז מרדכי איז געווען א מקבל יסורים באהבה און פון דארטן איז געקומען די ישועה, זאגט דארטן זאגט ער דארטן אין אירין קדישין אזוי, ומבואר בספרי הרמב"ם אז אמאל איז געווען א א יאר, ס'איז געווען א תקופה וואס ס'איז געווען אסאך שווערקייטן אויף די וועלט, ס'איז געווען א זייער אסאך מקרים, און ס'איז נישט געטויגט, איז געקומען די מלאכים זיי האבן געוואלט קענען אז ס'זאל קומען שפע צו די וועלט, איז געקומען א מלאך מליץ אחד, ער האט געוואלט זיין די ממונה אז ער זאל ברענגען שפע צו די וועלט. שוין, האט אים דער אייבערשטער געגעבן רשות. האט דער מלאך אנגעהויבן ברענגען שפע צו די וועלט. און ס'איז געווען א יאר פון רעגן, און ס'איז געווען א יאר וואס די תבואה האט געוואקסן, און ס'איז געווען א יאר וואס די תבואה איז געווען ברייט, פעסט. ס'איז געווען, דער מלאך האט באוויזן ארויסצוברענגען. מ'האט געמאכט ברויט פון די פון די תבואה, עס האט אויסגעקוקט ווי פעסטע ברויט, ווען מ'האט געענדיגט די גאנצע, האט זיך די ברויט צופאלן לפירורים דקים, ס'האט זיך נישט געקענט האלטן, די די עפעס איז געווען נישט גוט מיט די תבואה, אז אלע ברויט וואס מ'האט געמאכט פון די תבואה האט זיך צוברעקלט ממש אויף דאס, עס האט נישט געקענט האלטן, עס איז געווען א שטארקע שטארקע חלישות הדעת פאר דעם מלאך, אזוי ברענגט ער דא. האט דער מלאך געפרעגט פון די רבונו של עולם מיט א געוואלדיגע צער, וואס איז די מעשה? פארוואס פארוואס איז דאס געשען? האט דער אייבערשטער געזאגט פאר דעם מלאך, אז די סיבה פון דעם איז, וויבאלד אז ווען ווען איך ברענג עס צו די וועלט, איז די די מהלך ווי אזוי ס'גייט איז, אז די גרעינים פארדעם וואס ס'הייבט אן וואקסן, ווערט עס. נרקב, ס'ווערט העדר, ס'ווערט אויס פאר ס'וואקסט, און דאס ברענגט אריין אין די תבואה עפעס א ספעציעלע, ער רופט עס דארטן אן א רוח, די לופט וואס איז דארטן דא, דער זאך גיט אים די כח אז עס זאל קענען שפעטער ווערן פון דעם ברויט, עס זאל קענען זיך שפעטער האלטן, עס זאל קענען משביע זיין, עס זאל האבן דעם, עס זאל האבן עפעס א מין כח צו קענען מחיה זיין מענטשן. דא זאגט דער אייבערשטער פאר דעם מלאך, דו האסט געוואלט אז עס זאל זיין אן העדר, עס זאל נישט זיין גארנישט וואס איז נישט, עס זאל זיין, ס'קומט, ס'וואקסט, ס'איז געוואלדיג, האט עס נישט געהאט דעם ספעציעלע כח וואס קומט נאר מחמת העדר, איז אזוי בלייבט עס, ס'זעט אויס גוט, ס'איז בליטשקעדיג, ס'איז קאלירפול, ס'איז אלעס, אבער ווען ס'קומט למעשה קען עס נישט משביע זיין, ס'קומט למעשה קען עס נישט ברענגען חיים פאר די מענטשן. אזוי אזוי ברענגט ער דארט, ער ברענגט עס מבואר בספרי הרמב"ם, אזוי שטייט דארטן. על כל פנים, ס'איז ליגט אזא עומק אין דעם זאך, עפעס א פלא'דיגע עומק, דער אייבערשטער איז מצמיח ישועה, וואס מיינט אז דער אייבערשטער איז מצמיח ישועה? ס'מיינט אז דער אייבערשטער האט באשאפן גבורות, אתה גיבור לעולם השם, דער אייבערשטער האט באשאפן העדר, דער אייבערשטער האט באשאפן נופלים מיט חולים מיט אסורים, און פון דארטן, און מתים, דאס איז די עיקר, דער אייבערשטער האט באשאפן מיתה, דער אייבערשטער האט באשאפן חטא, דער אייבערשטער האט באשאפן די אלע זאכן, ווייל ווען דאס ווערט גייט אריין עפעס א, ס'קומט אזא געטליכקייט ווען ס'וואקסט ארויס שפעטער א ישועה. תחיית המתים איז קומט אויס אז די חיות קומט פון עפעס א באהאלטענע פלאץ, ווייל דער עולם הטבע פארשטייט נישט ווי ס'קומט דער חיות יעצט, אה, דער חיות וואס קומט נאכדעם, ס'איז א אנדערע מין חיות, דאס איז די תכלית ה, תכלית הבריאה, וואס דאס מיינט די תכלית החושך, תכלית ההעדר איז אז ס'זאל זיין אזוי אויף אזא סארט אופן. יעצט דער מענטש ווען ער זעט העדר, ווען ער זעט חורבן בית המקדש, איז ער שמייכלט אזוי ווי רבי עקיבא, ער פארשט, ווען ער זעט שועלים הלכו בו, פארשטייט ער העדר ברענגט שפעטער א בעסערע זאך. דער אייבערשטער האט באשאפען א א א פראבלעם כדי אז ס'זאל זיין פון דעם ארויסגיין א, דאס זעט ער, דאס זעט ער, ווייל ווען נישט אז ס'איז דא העדר וואלט נישט געקענט זיין שלום, שלום קען נאר קומען ווען ס'קומט צוזאמען חושך מיט אור, דעמאלטס איז עושה שלום, דעמאלטס קען זיין אז איך האב מחבר געווען שמים מיט ארץ, ס'איז נישט דא קיין ארץ קען נישט קען מען נישט מחבר זיין שמים וארץ, קען נישט מחבר זיין עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו, ס'מוז זיין ארץ, וואס ארץ מיינט העדר, ארץ מיינט אלע פראבלעמען, דאס איז וואס ס'מיינט. דאס איז א הבטחה פון דער רבונו של עולם ווייל דאס שטייט אין דער תורה. ער פארשטייט באופן כללי אז דער אייבערשטער פירט דא צו עפעס, כ'ווייס נישט ווי אזוי איך בין אין דעם אזא צרה און די אנדערע צרה, איך טראכט נישט וועגן צרות, איך ווייס נאר אז דער מהלך איז א מהלך וואס פירט צו טוב. ס'איז א מהלך וואס פירט צו טוב. איז מיט וואס איז ער אזוי צופרידן? נישט מיט ווייל ער ווייל ער זאגט אין איין מינוט גיי איך זען גיי איך קענען איינבייסן אין דעם טוב. ער איז צופרידן ווייל ער האט ליב צו זיין אויף דעם כביש. איך האב הנאה צו קענען זיין אויף דעם גאנג. פארוואס? ווייל איך בין איך בין אויפן אויפן וואגן פון די רבונו של עולם. דער אייבערשטער האט מיר ארויפגענומען אויף אויף זיין וואגן און ער ער פירט מיר. יעצט ברגע וואס דער מענטש איז פארנומען אז ער נעמט שמחה פון דעם עתיד, קען ער נישט נעמען קיין אמת'ע שמחה. יעצט, די ערשטע מ'האט גערעדט ווייל ווייל מ'האט שוין גערעדט צוויי סיבות, לאמיר רעדן וועגן די דריטע סיבה. יעדע מאל א מענטש איז מתבונן וואס א צרה די עתיד וועט זיין, איז די פשט איז אז ער וויל שולט זיין אויף די מצב. ס'ליגט אין דעם שיריים פון שולט זיין אויף די מצב. ער וועט מאכן אזוי, ער וועט מאכן אזוי, ס'גייט זיין אזוי, אסאך מאל איז דא מענטשן וואס זיי ווילן שולט זיין אויף די מצב, נאר מיט דעם אז זיי ווילן זאגן, איך האב געוואוסט פון פארדעם דאס גייט זיין, איך האב זיך פארגעשטעלט, מ'האט מיר נישט געכאפט דא, פשט איז סורפרייז, הפתעה, איך האב נישט געוואוסט, ניין ניין ניין, איך האב געוואוסט, איך האב שוין געוואוסט לאנג, עס איז א מין שיריים פון שולט זיין, א מענטש האט נישט ליב ווען ער האט נישט געוואוסט איין סעקונדע פארדעם, ער שפירט זיך אזוי א אויסגעשפילטער אין יעדע זאך וואס דאס איז. יענער געווארן א חתן, איך האב געוואוסט, מען האט מיר געפרעגט פארדעם, איך האב געוואוסט אז ס'גייט זיין. ווען ווען ער האט א אייגענע דורכפאל, וויל ער אויך וויסן, איך האב עס גע'חשבונ'ט, איך האב עס גענומען אין חשבון. ווען ווען פשט אזוי. איך ווייס נישט גארנישט, איך האב נישט קיין מושג וואס גייט זיין די עתיד, א מענטש האט נישט ליב אזוי, ער האט נישט ליב, ער האט נישט ליב אזוי צו זאגן, ער וויל עפעס זאגן וועגן דעם עתיד צו ווייזן אז ער איז אביסל שולט אויף דעם מצב. מ'זעט עס זייער אסאך. א לא עדה שפירט זיך א בר, א איד אבער, בר ולא עדה, א. א איד האט ליב צו זיין אין יענע מצב, ווייל יעצט איז ער תחת כנפיו של הקדוש ברוך הוא, כ'ווייס נישט, מען זעט די טיפשים, ס'איז אזוי חכמת חיים'דיג, איז אזוי טיפשות'דיג, אזוי נאריש, דא אין ארץ ישראל פארשטייט מען אביסעלע מער די וואס האנדלען מיט דאלארים, יעדן פאר טעג, יעדן פאר וואכן שטעלט זיך אויף עפעס א יאצמאך, עפעס א משוגענער, ער שטעלט אין די, זיי הייסן מומחים, ביי די קומענדיגע דריי חדשים גייט די דאלאר ארויפגיין. זיי זענען קיינמאל נישט מצליח! קיינמאל נישט! אלעמאל היפך פון וואס זיי זאגן, זיי האלטן זיך אין איין זאגן. מיט דעם כיוון, אויב ס'בייט זיך גארנישט, גייט עס גיין מטה מטה, און ס'גייט אנקומען צו 2.8 גייט עס אנקומען. קיינמאל זענען זיי נישט מצליח. ס'האט נישט מיט דיר, קיינער האט דיר נישט געפרעגט, דו האסט קיין שום, ער וויל ער וויל נאך אלץ זאגן, אבער דו האסט דאך נישט וואס צו זאגן, ניין ער מוז זאגן, ער מוז ווייזן אז עפעס א עפעס א קצה חוט האט ער אויף דעם עתיד, ער קען זאגן, ביי קאראנא זענען געווען די אלע עצה געבערס מיט אלע חכמים מחוכמים, ס'גייט גיין נאכדעם און נאכדעם גייט זיין א. אלץ חוץ דעם אמת האבן זיי געוואוסט. אלע סארטן דמיונות. א מענטש האט נישט ליב צו זאגן כפשוטו איך ווייס נישט. אפילו מענטשן וואס זיי שפירן אז זיי גייען דארפן זאגן איך ווייס נישט ביים סוף, געבן זיי א הקדמה דריי מינוט צו מאכן אזא רושם כאילו זיי ווייסן, און ביים סוף וואס האט ער געזאגט? אז ער האט נישט קיין מושג. יא. איז וואס איז כח ועוצם ידי? פשט איז איך וויל נישט זיין אין א מצב אז כ'בין בכלל נישט שולט, גארנישט. טוב אני, ער פארנומען, ער פארקויפט אהין אהער, איך ווייס. יא, מען קען אמאל לערנען נישט ריכטיג למד לשון חלום אינו יודע, אבער אין די לשון דארף משפיע זיין אויף דעם לב. ווען א מענטש איז אונטער זיין אייגענע שליטה, וועט ער זיין בעצבות. ווען א מענטש איז אונטער די רבונו של עולם שליטה, און נישט ווייל ס'וועט זיין, און נישט פשט איז ער איז זיך מחזק ווייל ס'וועט זיין גוט, ווייל ער וויל זיין, ניין, ער איז זיך מחזק ווייל איך בין נישט באלעבאס, איך בין נישט באלעבאס דא, נישט אויף מיין משפחה, און נישט אויף מיין פרנסה, און נישט אויף מיין דירה, און נישט אויף די סארט משכנתא וואס ער האט גענומען און ער גייט נעמען, איך בין נישט באלעבאס אויף גארנישט, איך בין נישט באלעבאס אויף קיין שום זאך נישט, כ'ווייס נישט. כ'האב נישט קיין מושג. דער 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 ער איז נישט באלעבאס אויף זיין אייגענע גוף, אויף קיין שום זאך נישט. דער דער זאך איז די ריכטיגע וועג א מענטש זאל לעבן. ער בכלל נישט זיין באלעבאס, בכלל נישט. און די אלע נוסחאות געבערס וואס זיי נעמען יעדע יום טוב און זיי זאגן דו וועסט אזוי טון, דו וועסט דא געבן צדקה, דו וועסט טאנצן קדוש, דעמאלטס איז ביסטו מובטח, דער סארט איז, דארפסט אפילו נישט אויספירן. דארפסט אפילו נישט אויספירן, ברגע דו האסט גענוצט אזא סארט שפראך, דאס איז נישט, דאס איז נישט פאר דער איד, דאס איז נישט פאר דער איד. מובטח איז וואס דער רבונו של עולם האט מיר געזאגט. דער רבונו של עולם האט געזאגט אז אויב א מענטש גיט צדקה, כי בגלל הדבר הזה יברכך ה' אלוקיך. איך האב געוואוסט פאר דיר, פאר דיין צעטעלע, דיין כ'ווייס וואס וואס דו ביסט דארט מפרסם, אן געבן דיר פראצענטן בין איך שוין געווען מובטח אז דער אייבערשטער גייט מיר העלפן. האסט פארשטאנען? און און אויב דו ווילסט מיר דערציילן וואס דער פסוק זאגט קען איך עס טון אן דיר. אלא מאי וואס דער פסוק זאגט נישט, איך גלייב דיר נישט. איך גלייב דיר נישט. פארוואס? ווייל גלייבן גלייב איך די רבונו של עולם, דיר גלייב איך נישט. פארטיג. דער מציאות אז א מענטש דארף זיך אריינלייגן אינגאנצן און בכלל נישט האבן קיין מציאות צו קענען קאנטראלירן זיין לעבן, איז די ריכטיגע וועג פון שמחה ביי א מענטשן. דאס איז ווייל ער וויל זיך נישט קאנטראלירן אויף קיין שום אופן נישט. אבער ס'איז דא נאך א חשבון, וואס דאס איז אז בכלל די הנהגה ווי אזוי די רבונו של עולם וועט זיך פירן מיט די מענטשן איז דאך תלוי ווי אזוי די ווי אזוי די מענטש פירט זיך מיט די רבונו של עולם. קומט דאך אויס אז ער טראכט ער מאכט א חשבון לפי וואס ער איז יעצט וואס גייט זיין, צו אהין צו אהער, אבער ס'גייט זיך דאך בייטן, לפי הענין גייט זיך דאך עס בייטן, היינט אליינס גייט זיך עס בייטן, א מענטש איז זיך מחזק, א מענטש טוט ריכטיגע זאכן, א מענטש טוט מצוות, א מענטש טוט תשובה פון עבירות, זיין גאנצע מציאות בייט זיך, זיין גאנצע מציאות בייט זיך, איז אויב אזוי ער קען נישט רעכענען. ער קען נישט רעכענען גארנישט לפי די מציאות וואס ער געפינט זיך יעצט, פארוואס? ווייל ווי אזוי קען מען מיט וואס א כלים, די כלים פון יעצט, די כלים פון יעצט איז נישט נוגע, איין מינוט שפעטער איז שוין בכלל נישט נוגע, ס'איז אזוי ווי די תאריך איז אריבער געגאנגען, מען קען נישט גארנישט, מען דארף אנהייבן פון אנהייב, איז אויב אזוי וואס האט וואס האט ער אז ער זאל זיין אין דעם, וואס וואלט ער געזאגט אויף אזא מין נוסח, די יצר הרע האט א אינטערעסאנטע וועג ווי אזוי ער מאכט מענטשן פארלירן תורה מיט תפילה, וואס טוט ער? ער מאכט אז בשעת'ן דאווענען זאל ער רעכענען ווען ער גייט לערנען. בשעת'ן לערנען זאל ער זיך משתוקק זיין ווען ער קען אנשטאט לערנען וויל ער טון מצוות, ער זאל אלעמאל טראכטן פון גוטע זאכן און נישט טון וואס דו טוסט יעצט, דאווען נישט יעצט, זיי פארנומען טראכטן וועגן בלעטער. ווען דו לערנסט, מאך חשבונות וועלכע מסכתא ווילסטו אנהייבן מארגן מיט א צעטל מיט א גאנצע, אבי לערן נישט, נאכדעם וועט מען רעדן וועגן דעם. די יצר הרע מאכט אויכט אזא סארט זאך, דו טראכסט וועגן דעם עתיד, איין זאך האט זיכער די יצר הרע פארדונען, אז בשעת וואס דו טראכסט וועגן דעם עתיד, האסטו דאך נישט תשובה געטאן, ביסט דאך געווען פארנומען טראכטן, בשעת וואס דו טראכסט וועגן דעם עתיד, האסטו דאך נישט געקענט יעצט זיך מדבר זיין מיט רבונו של עולם, ווייל זענען אזוי פארנומען טראכטן וועגן דעם עתיד, הכל רווח, וואס וועט זיין מיט דעם עתיד זיין נאך א חשבון, איז הער אויף, הער טאנץ מיט די רבונו של עולם, עס איז נישט דא קיינער נישט, עס איז נישט דא קיינער נישט וואס ער קען נישט טאנצן ווען ס'קומט א א הייליגע טעג, ס'קומט א פורים, ס'קומט הייליגע הייליגע טעג, נישטא קיינער וואס ער איז מופקע פון טאנצן אזא סארט זאך, אזוי ווי מיר זעען אין נשמת אזוי, קיינער איז נישט געזאגט געווארן א קליינע שטערנדל אנהייב נשמת, א קליינע דאס שטייט אונטן, דאס זאלן זאגן געזונטע מענטשן וואס זיי וואס זיי האבן פרנסה, אם זיי האבן געזאגט אזוי בבית האבל ובבית החולה ובבית מי שאין לו פרנסה מדלגים מתחילים שוכן עד. ס'שטייט נישט אזוי ביי נשמת, פארוואס שטייט נישט אזוי? פרעגן א קשיא, שטייט דאך דארטן אז מחלאים רעים ורבים נאמנים דליתנו, ס'שטייט דאך דארטן בסבר קלקלתנו, ס'שטייט דאך דארטן אדוני עזרנו רחמיך. די שבח פון די רבונו של עולם איז נישט אנגעהאנגען, ס'איז נישט אנגעהאנגען אין דיין מצב, בכלל נישט, מאכסט א טעות מעיקרא, ס'איז אנגעהאנגען מיט דעם אז דער אייבערשטער, יעדע מינוט וואס דו אטעמסט, דער אייבערשטער פירט דיר צו א פלאץ וואס דו ווערסט מזוכך און דו ווערסט נאנט צו די רבונו של עולם און דו קומסט צו צו טוב הנצחי, אין דעם איז דאס אנגעהאנגען, קיינער נישט מופקע פון דעם. ווען יא וואלט מען דיר געזאגט. מען זאגט נישט קיין סתם ארויס די אייבערשטער'ס נאמען לבטלה, די אייבערשטער נעמט דיר און די אייבערשטער האט דיר ארויסגענומען פון מצרים, און די אייבערשטער איז דיר מפרנס און מכלכל, די אייבערשטער גיט דיר אלעס וואס דו דארפסט, די אייבערשטער איז א עושה לי כל צרכי פאר יעדער איד, יעדער איינציגסטע איד, און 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 מיט דעם פארט מען, איך וואלט ברענגען א גרעסערע ראיה, ס'איז דאך דא פוסקים וואס זיי זאגן אז מען קען נישט זאגן עושה לי כל צרכי. טעג וואס מען פאסט, א שאלה, תשעה באב, יום כיפור, ס'איז דא סוגריים אין די סידורים, לויט די שיטות אז עושה לי כל צרכי גייט ארויף אויף די צרכים, איז אז מען עסט נישט, איז אויב אזוי קען מען עס נישט זאגן, דאס הייסט אזוי, אויב ס'איז דא עפעס א מענטש וואס ער קען נישט זאגן עושה לי כל צרכי איז מען אים מודיע, קוק אין די סידור, ס'שטייט באמת, ס'איז בכלל נישט קיין ווערטל, ס'שטייט דארטן, היינט קען מען עס נישט זאגן. נו, איז פארוואס האט מען נישט געהייסן לגבי אנדערע זאכן אזוי? אדער על כל פנים נאך זאכן זאל מען אריינלייגן אין די רשימה, אדער די תירוץ איז אז ס'נישט דא קיין יוצא מן הכלל. ס'איז נישט דא קיין יוצא מן הכלל, עס איז נישט אנגעהאנגען בכלל אין דיין מצב. און אויב אזוי איז ער ער קען באמת מאכן, דאס איז די כשם אז מען זיך מתבונן אין די טייטש אין די פירוש המילות, כשם מיינט אז ס'איז נישט ס'איז נישט קיין נפקא מינה. דאס איז נישט קיין נפקא מינה, ווייל פארוואס האסטו עס בכלל אנגעהאנגען אין דעם? ער זאגט ער זאגט אזוי, ער גייט אריין אין א קלייט פון שיך, האסט געהאט די סארט שיך וואס איך האב געוואלט, אקעי איך גיי דאנקען די רבונו של עולם, עושה לי כל צרכי, גייט דאך ארויף אויף שיך, לויט איינע פון די שיטות, האסט נישט יענע סארט שיך, אוי יעצט קען איך נישט דאנקען, ווער האט דיר געזאגט אז ס'איז תלוי אין וועלכע סארט? ס'איז בכלל נישט תלוי אין דעם, ס'איז תלוי אין דעם מציאות אז דער אייבערשטער האט אונז מבטיח געווען אויף תחיית המתים און אלע סניפים פון דעם, ווייל דאס מיינט סומך רופא רופא חולים מתיר אסורים. דער אייבערשטער האט מיר מבטיח געווען אז ער איז מיר מיטיב לאחריתו, אז ער פירט מיר און דער זאך איז אויף דעם איז בכלל מיין שמחה געבויט. פאר דעם איז דאס וצריך לקדמנו בשמחה. ס'איז בכלל נישט, דאס איז א טעות דאס וואס איז געווען געבויט אויף דער גוטע זאך וואס איך האב, אז אויב אזוי איך האב עס נישט, בין איך אין א גאנצע נסיון. יעצט יעצט שטימט זייער גוט וואס די קדושת לוי ברענגט אין פרשת בשלח ביי נורא תהילות עושה פלא. אז קדושת לוי זאגט אז וואס איז דאס די חילוק פון די פאר די רבונו של עולם צו שמן עס ברענט צו חומץ ברענט ס'איז בכלל נישט מעלה ומוריד. דער אייבערשטער מאכט א נס, דער אייבערשטער מאכט טבע, עס איז נישט מער שווערער פאר די אייבערשטער, איז פארוואס מאכט מען אזא גאנצע עסק ביי ניסים? זאגט ער די עסק פון ניסים איז נאר ווייל דאס האט ביכולת אז דער מענטש זאל דארטן זען ווי דער רבונו של עולם האט אים ליב, ער דאנקט מער ביי א נס ווייל דעמאלס איז אים נתגלה געווארן, ער האט גענוצט די נס אלס א סימן, wow, דער אייבערשטער האט איבערגעקערט די גאנצע נאר פאר מיר, איז וואס דאנקט ער און וואס לעבט ער און וואס זינגט ער? אז אויף די אהבה וואס דער אייבערשטער האט אים ליב, האט איבערגעקערט א וועלט פאר מיר, ס'איז אינטערעסאנט, ס'ברענגט ארויס אהבה, דאס איז אים, דאס ברענגט אים התפעלות, דאס ברענגט אים התרגשות, אויב אזוי קומט אויס אזוי, הגם אז מיר זעען אין אסאך פלעצער ווי מיר דאנקען די רבונו של עולם אויף פרטים, ער דאנקט די רבונו של עולם אז ער האט געלט, ער דאנקט די רבונו של עולם אז ער איז געזונט, ער דאנקט די רבונו של עולם אז ער האט א משפחה, א דירה, די אלע, און ס'איז נאך דא אין אלע ספרים אז מ'זאל מפרט זיין. אז ער איז געזונט אויף דעם, ער איז נישט געזונט אויף דעם, ווייל דאס גיט דיר כלים אז דו זאלסט זען אז דער אייבערשטער האט דיר ליב. אבער יעצט אז דו פארשטייסט אז דער אייבערשטער האט דיר ליב, האסטו עס נישט תולה געווען אז דו דאנקסט די אייבערשטער אויף יענער זאך, אויף די ציינער, דו האסט געדאנקט דעם רבונו של עולם אז דורך די ציינער האסטו געזען אז דער אייבערשטער האט דיר ליב. איז אויב אזוי, וואס מער דו וועסט עס ארויסהאבן, וועט די אנדערע זאכן וואס דו האסט נישט, נישט זיין קיין סתירה מיט דעם. ס'וועט נישט זיין קיין סתירה, אדרבה, דו וועסט זען ווי דער אייבערשטער רעדט מיט דיר, און דער אייבערשטער מאכט אז ער זאל ווערן א נכנע, נישט, איך גיי נישט אריין אין די אלע חשבונות, אבער ער פארשטייט אז דער אייבערשטער ברענגט אים נענטער, צו ער האט יא צו ער האט נישט, בהשם אהלל באלקים אהלל, ס'ברענגט א מורא'דיגע שמחה ביי א מענטשן. ענדיגן מיט די ווערטער פון די, ס'איז דא א אינטערסאנטע בן איש חי, ס'איז איינע פון די ספרים פון די בן איש חי הייסט אדרת אליהו, ס'איז אויף די פרשיות, און אין פרשת ויקהל, די פרשה די קומענדיגע פרשה, פרשת ויקהל, שטייט דארטן א גאנצע אריכות וועגן דעם נושא פון עצבות, און ער ברענגט דארטן ארויס זייער אינטערעסאנטע זאך, ער זאגט אזוי, ווען א מענטש גייט דורך א מצב, איז דא צוויי זאכן, ס'דא די מציאות וואס ער גייט דורך, און ס'דא דאס וואס דער מצב ברענגט מיט זיך, אז ער איז צובראכן, אז ער איז פארדייגעט, ס'ברענגט מיט זיך פעקעלעך, חוץ פון דעם עצם מציאות. זאגט ער אזוי, דע לך ידידי, כי מידת העצבון מלבד צער הנפש, חוץ פון דעם וואס עצבון איז א צער פאר דעם נפש, הנה גם היא צער הגוף. מיר ווייסן אז א מענטש וואס איז באמת בעצבות, ס'איז א מורא'דיגע צער הגוף מאוד, און ס'איז מזיק פאר דעם גוף הרבה, וכמה חולאים רעים ימשכו ממנו בר מינן, מ'ווייסט ס'ברענגט חולי, און פארקערט ווען א מענטש איז בשמחה ברענגט עס אים געזונט כפשוטו ממש, זאגט ער דארטן אזוי, והנה מכה זו של מידת העצבון מעשה ידי אדם, דאס האט דער מענטש זיך אליינס געמאכט, דאס הייסט, איז ער מסביר דארטן, אז דער ס'דא צוויי חלקים, ס'דא די חלק פון פון די חלק וואס דער אייבערשטער האט גוזר געווען מלמעלה, אין אדם נוקף אצבעו מלמטה אלא אם כן מכריזין עליו מלמעלה, אלץ איז פון הימל, אבער דער עצבון וואס דער מענטש האט צוליב די מצב, דאס האט ער הוא שהביאו בידו על עצמו, ומן השמים לא גזרו עליו שיהיה לו מכה זו, ס'איז א נייע מכה, ס'איז א מחלה, ס'ברענגט די מענטשן צו אויף געפערליכע זאכן, אויך ס'ברענגט די מענטשן אז ער איז נישט געזונט, די עצם עצבות מאכט פראבלעמען פאר די הארץ און פראבלעמען פאר אזויפיל חלקים פונעם גוף וואס ארבעטן נישט גוט, און דאס איז א מין מכה, ס'איז א מחלה וואס דער מענטש האט געברענגט אויף זיך, יען כי העצבון הוא דבר מגונה ושנאוי לפני הקדוש ברוך הוא. אפילו ווען א מענטש האט עוונות, זאגט ער, אין ראוי להיות נעצב הרבה, ער דארף טון, ער דארף וויסן אז ער איז א איד, ער קען תשובה טון, אבער גיי נישט אריין אין קיין עצבות. זאגט ער, ווען דער אייבערשטער האט געגעבן מן השמים עפעס א יסורים, איז דער אייבערשטער פאדערט פון דעם מענטשן אז ער זאל נישט צולייגן א מכה אויף יענע מכה. לייג נישט צו א מכה אויף דעם, ס'איז, איך האב נאר גוזר געווען א', וואס האסטו, וואס האסטו געברענגט ב'? זאגט ער, דער אייבערשטער וויל דאך מקבל זיין, מען זאל מקבל זיין יסורים בשמחה, אם כן איך שייך שמן השמים יגזרו עליו עצבון מאחר שצריך להיות מקבל גם יסורים בשמחה. איז זאגט ער אז ער איז ווייטער ממשיך דארטן אז די סיבה פארוואס דער מענטש איז בעצבון איז על פי הרוב פשוט ווייל ער האט נישט חיסרון אמונה, ווען ער וואלט געהאט אמונה והבטחה בהשם יתברך כראוי, זעט ער נישט איז נישטא קיין סיבה אז מען זאל זיין בעצבות, איז אויב אזוי איז דאס נישט קיין גזירה מן השמים. זאגט ער אויב אזוי קומט עס דער אייבערשטער האט עס נישט געמאכט, ווער האט עס געמאכט? דער מענטש אליין האט עס געמאכט. זאגט ער אויב אזוי דארפסטו עס, א מענטש דארף עס אנקוקן כאילו אז מען טאר זיך נישט מזיק זיין, א מענטש טאר זיך נישט מזיק זיין, מען טאר זיך נישט, ס'איז א געפערליכע זאך, א מענטש וואס האט זיך אליינס אליינס געטאן א עוולה, מען טאר זיך נישט חובל זיין בגופו, עס איז זייער עס איז זייער א געפערליכע זאך, דער חובת הלבבות ברענגט עס דאך דארט אין פרק ד' לגבי א מענטש וואס טוט נישט ריכטיגע השתדלות, אויב א מענטש האט זיך געהארגעט, אויב א מענטש האט זיך געלייגט אין א סכנה, איז פון הימל וועט מען אים שאטן, פון הימל קען מען פאדערן פון די מענטשן אז די עצבות האט אים געשאדט, אים האט מען נישט גוזר געווען, ס'איז זייער א שארפע זאך, אים האט מען נישט גוזר געווען אז ס'וועט זיין כך וכך די תוצאה, זאגט ער וואס הייסט? ס'איז געקומען א מחלה און אהין, זאגט ער בסדר, אבער מיט שמחה וואלט מען זיך געקענט ארויסדרייען, מיט שמחה וואלט מען געקענט לעבן אביסעלע לענגער, איז ס'איז ס'איז א ס'איז נישט לייכט, ס'איז א גרויסע עבודה פון די מענטשן, אבער די מהלך וואס מ'האט אנגעהויבן אנהויב דעם שיעור דעם מלבים, איז א מורא'דיגע מהלך, ווייל דאס איז א מהלך וואס בכלל נישט, ס'גייט בכלל נישט אריין ווי אזוי. די עתיד וועט זיין צו אויף די אופן צו אויף די אנדערע אופן, צו נגלה צו נסתר, ער טראכט אז די אייבערשטער איז מיר יעצט מיטיב, און האלט אינמיטן מקיים זיין די הבטחה מיר צו מיטיב זיין. אסאך מאל, לאמיר דא אויספירן מיט דעם, זייער אסאך מאל איז מענטשן טראכטן אזוי, ס'איז דא א מצב פון גלות, און די אריכות הגלות איז א מין גזירה, און ס'איז נאכנישט געקומען די צייט, ס'איז נאכנישט געקומען די צייט, ס'איז נאכנישט געקומען די צייט, אבער כ'האב שוין אזויפיל געדאווענט, ס'איז נאכנישט געקומען די צייט, ביז ס'איז געקומען די סעקונדע, און דעמאלטס איז געקומען די צייט. מיר זענען צוגעוואוינט צו דעם ווייל די ווערטער בעצם זענען אמת לגבי אסאך זאכן, אבער לאמיר זיך מתבונן זיין, די אלע, די גאנצע תקופה פון גלות איז נאר איין שטיק הכנה צו גאולה. ס'איז שוין יא געקומען די צייט, דער אייבערשטער האלט אינמיטן מאכן יענע גאולה, אזוי שטייט דאך אין מדרש ביי יהודה, אז די אלע זענען געזעצן דארטן בשקו ותעניתו, והקדוש ברוך הוא יושב ובורא אורו של משיח. ברגע וואס ס'איז דא די פראבלעם, די אייבערשטער איז מביא גואל, נישט דעמאלטס, יעצט! די אייבערשטער איז מסבב די סיבות צו צוגרייטן די גאולה פאר די מענטשן, זייער אסאך מאל זעט א מענטש ווי צוואנציג יאר צוריק האט די אייבערשטער געמאכט יענער זאל האבן א קינד ווייל ער האט געדארפט האבן א שידוך, ער זעט דאס, ער זעט עס בחוש שפעטער. די גאנצע מושג פון גאולה האט זיך אנגעהויבן די סעקונדע וואס די גלות האט זיך אנגעהויבן. אידן זענען פארטריבן געווארן, אקעי, יעצט גייט מען דורכגיין א מצב, וואס די סוף פון די מצב גייט זיין גאולה. און אמאל מיט עבירות פארלענגערט מען עס, איז די אייבערשטער ווייטער ארבעט עס צו ברענגען, אבער ס'שטעלט זיך נישט אפ א סעקונדע ווי די אייבערשטער איז נישט בורא, יושב ובורא גאולתו של האדם. א מענטש שפירט בשעת וואס ער דאווענט, ער דאווענט אבער ער איז זיך איין, ס'איז נאכנישט געקומען די צייט בעתו אחישנה. ס'דא אבער דיין דאווענען און דיין בטחון וואס דאס ברענגט ארויס, און דיין און דיין ארבעט מיט מחשבה, א גאנצע צייט ברענגט דאס גאולה. ווען דער מענטש ווייסט ווי אזוי אויסצונוצן מצבים פון גלות צו זיך מתבונן זיין ריכטיגע זאכן, און צו און צו זיך און ס'זאל ארויסברענגען ביי אים טיפע נקודות פון זיך פארלאזן אויף די רבונו של עולם אן קיין שום לבוש, דעמאלס וועט ער זען און באמערקן ווי אזוי דער אייבערשטער האט אים פשוט געזונט געמאכט פון די ערשטע סעקונדע. דער אייבערשטער נעמט אים און ער פירט אים דורך אזא מצב, כדי אז פון די מצב זאל אנקומען שפעטער א אנדערע מצב, ווייל ער האט געדארפט דורכגיין די דריטע מצב, קומט אויס אז פון די ערשטע סעקונדע האט אים דער אייבערשטער צוגעגרייט אויף דעם וואס ער דארף צו קומען. אונזער גאנצע וועלט איז נאר א הכנה, איז אויב אזוי קומט אויס יעצט אליין איך האלט אינמיטן, אלעמאל האלט א מענטש אינמיטן אנקומען, איך בין שוין אינמיטן די וועג, ס'איז נישט די פשט איז יעצט וועט מען ווארטן, כ'ווייס ס'מאכט זיך אמאל א פרשה מיט א זאך, הא, יעצט וועט מען דארפן ווארטן אפאר יאר, מ'קען נישט גלייך, אזוי גייט עס, מ'קען נישט גלייך, נאך אפאר יאר, די איין טאג וועט קומען א ישועה, אבער עס גייט נישט געשען היינט די ישועה, אפילו נישט טעכניש, מען קוקט עס אן כאילו יעצט גייט מען זיין נזוף ארבעים שנה, און נאכדעם גייט קומען א גאולה, נע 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 נע, אזוי געווען, אלעמאל זענען מצרים האט ביז ס'איז געקומען גאולת מצרים, מ'האט געענדיגט מעלה זיין די ניצוצות, מ'האט געענדיגט, די גאולה הייבט זיך אן פון די ערשטע סעקונדע. אז איך ווייס אז איך בין אויפן וועג, איך בין א גאנצע צייט אויפן וועג, איז אויב אזוי קומט אויס אז איך איך קען זיך פרייען, און אמאל איז די עבירה אויפן וועג, אזוי איז דאס, מ'זעט דאס ביי די מגילת אסתר, די חטא האט געברענגט א מין נס און א מין אור וואס איז געבליבן אז עס וועט קיינמאל נישט בטל ווערן אפילו ביי משיח'ס צייטן, די חטא וואס ער האט געהאט און די הבנה וואס ער האט געהאט נאך דעם חטא, אלעס איז א חלק פון דעם. איך בין אויפן וועג, ווילאנג איך פריי זיך מיט די רבונו של עולם, און איך זוך די רבונו של עולם, און איך דאנק די רבונו של עולם, קען איך זיין צופרידן אז איך בין אויפן וואגן, און אז איך בין אויפן וואגן, אז איך בין אויפן וועג, האב איך א הבטחה, איך האב א הבטחה אז דאס איז דער וועג, איך האב א הבטחה אז דער אייבערשטער ברענגט מיר צו תחיית המתים, יעצט די סעקונדע מיט די מצב וואס איך גיי דורך, איז אויב אזוי לעולם ירננו. יא, דאס דארף זיין א מחשבה וואס באגלייט א מענטשן צו אים האלטן בשמחה אין אלע מצבים, רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, למען חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר, אמן.